Ih, bagus banget lo. Tipes lo. Emang gue penyakitan tipes. Mikirin apa sih lo? Ngopi apa ngopi? Pusing gue mikirin YouTube sini, udah lama udah gaji-gajian. Emang udah dimonet? Udah dimonet mah, belum gajian kan? Iya, lo udah masukin nomor rekening belum? Rekening? Iya. Baru punya gua. Nah, tapi kalau ATM mah gua punya. Nah, betul kali lo ya? Namanya punya ATM ya pasti ada nomor rekeningnya. Nah, gua harus tahu, lupa gua nomor rekeningnya. Jadi ntar gua coba masukin nomornya. Ya udah, gua masukin ayam dulu ya. Ya udah. Oh, ayam gua, ntar gua coba. Jemur. Ya, nah, masih. Nah, ini gua udah masukin nomor, kagak gajian juga udah sebulan ini. Bang. Lu bener kagak masukin nomornya? Lah, bener banget. Nomor apa? Nah, ini nomor ini gua masukin ya. Mendet. Ini mah nomor kartu. Kalau nomor rekening ada di buku tabungan adanya. Blek banget lu. Mana gua buang lagi bukunya. Wah, lu megangin kartunya doang, mana isinya men gocap ini. YouTube baru gaji-gajian. Terus ini ntar gua masukin. Coba nih. Hahaha, gua kerjain lu. Gajian YouTube masuknya ke rekening gua. Mampu, gua kerjain. Haha. Nomor rekeningnya berapa? 011 011 00 00 234 234. Iya. Ya Samsu. Nah, itu apa lagi? Udah nih gajian. Iya, ntar gajian ntar tinggal turun ke lu. Bayar saya lu mah. Itu deh. Kasih ya. Oke. Jal, ini buset lagi mana? Udah sebulan lagi gua belum gajian gua. Lu jadi nyalain gua, lu bener orang masukin rekeningnya, nomor rekening. Lah bener banget, apa depan lu gua ngetik kagak begitu tuh. Ih, gua mau lagi mana ini kalau belum gajian? Bang. Gua cari buat jajan. Kontrakan belum bayar gua. Ih, belum bayar bocah. Gimana ini? Dadah nenek, gua ada duitnya. Jajan bocah mah, kepala kalau begini. Buat jajan bocah mah cukup nih. No. Ini buat gua. Iya, anak lu belum jajan katanya. Ntar gua tambahin kalau bayar kontrakan udah tenang. Bocah doang nih. Iya udah itu bawa dulu sono, anak lu nangis kali. Itu makasih ya. Iya, temen gua paling top lu kan. Iya. Lumayan gue tiap bulan gajian.